Bismillahirrahmanirrahim. Mengambil dalil dengan firman Allah Ta'ala semalam, "Fatabarakallahu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Nah, maknanya, maka maha suci Allah Ta'ala, Tuhan, maha suci Allah Ta'ala, yaitu Tuhan yang terlebih baik daripada segala orang yang menjadikan. Orang bunyi kisah banyak menjadikan, sidin nang paling bagus menjadikan, bahkan sidin aja sebenarnya. Kan ini sambungan sifat wahdaniyat. Esa, arti wahdaniyat. Esa sifatnya, esa namanya, esa af'alnya atau perbuatannya. Jadi, mun kita halusi, semuaan nang terjadi ini pasti perbuatan Allah. Lalu, nang dijaga akhlak ni lah terhadap Tuhan, ngaran akhlak tu lawan Tuhan saja. Lawan manusia, lawan manusia ni macam-macam. Nah, ini kita bicara akhlak pulang. Nya hubungannya tauhid ni ke akhlak. Karena orang batuhan. Akhlak lawan manusia tergantung manusianya nang kita lain-lain caranya, lawan bini lain pada lawan urang, cara bapander lawan urang, lawan bini lain. Mun disamakan, ya menimburu bini kita, sayang-sayang lawan urang. Bilang di hadapan bini, lawan bini, di hadapan orang banyak, di hadapan anak, anak ganal-ganalan, lain pulang, padahal baduaan lain. Nah, lawan anak kecil lain, urang tuha lain kita cara bapander. Jangan sama rata, ya ngarannya ngitu kada baadab. Urang tuha lawan kakanak disamakannya cara mandiri. Urang maajar gin, guru TK caranya lain, guru SD atau SMI, sanawiyah, aliyah, mahasiswa lain cara penyampaiannya. Tingkatan umurnya. Jangan kita ratakan itu ngaran akhlak. Nah, jadi tentang lawan Allah, Allah kan tadi nang menciptakan semuanya perbuatan sidin. Nang jahat yang diperbuat, dipadahkan ke sidin itu akhlak kita. Aja, ini ulun anu sariawan nah, naguk liur ja sakit, apalagi makan. Cuma, ya kehendak Allah Ta'ala jua. Nah, kita kembalikan situ, sabar ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sunat. Ucap innalillah itu bila ada nang kada nyaman. Lambung aja paja innalillah. Nabi bahari paja lambung. Kada nang urang mati aja tuh. Nah, ada urang sakit nah. Sudah setengah bulan. Sini tuh pel lah. Bikin pel taguk lah. Kena air ulang muka. Hah? Nah, jadi perbuatan Allah jangan unda ini kan kada sumbahyang lu handak Tuhan jua, karena kada cocok itu unda jadi maling handak Tuhan jua. Tampar aja nah, anak-anak Tuhan jua minta. Kita ada kalau usaha ikhtiar, nang timbul dosa dan pahala itu ikhtiar kita, padahal hakikatnya Tuhan nulungnya makalah. Nah, itu tauhid. Jadi supaya kita sadar, walaupun kita baik, sembahyang tadi jangan merasa kita nang hebat, tagal ditulungi Tuhan, dibukakan hati mau dan ingat mau pulang kayak itu. Itu urang nang kita sandarkan berbuat jahat, kita, inya Tuhan kada menghendaki lagi, inya belum dapat petunjuk. Mun kasarnya inya kada dapat petunjuk, cagar Tuhan mungkin tuh handak mengisi neraka lawan inya. Mudahan aku di cagar sansin buat ke surga. Amin tuh. Jangan kita nang jahat, handak Tuhan jua unda jar. Inya kada bisi akal, kada bisi pikiran kah? Nasi yang kada disuap kada tabuat ke muntung. Cuma kita berusaha pikir sama ulun ya, mak baobat aja apa aja urang ulun turut nya ingat nah, ini kena jadi pian ampicillin kalau kena insyaallah nukar kena Allah. Nah, nya kada Tuhan menghendaki baik, kada baik. Cuma kita berikhtiar, Nabi aja baobat, nya sakit. Nabi kita baobat. Cuma obat zaman-zaman bahari pada wahini. Nya Tuhan jua beriakan. Luka tuh, Nabi perang, luka di antara sahabat, rumput tikar dibanam, coba tikar, tikar palabangan tu mana yang tiban purun habunya ngitu diwadahkan urang nang zaman aku kananak daun nangka mencari nang batiharap nang tilantang dibanam habunya diwadahkan jadi wadah koreng. Kalau urang bahiran darah, akar itu, di sini kadada pang, akar anu, akar rumbia, jadi nang habang. Nah, ditatak itu dijarang. Sikat gigi jar ulun semalam ginalu, tukulnya nitu. Ya Tuhan jua nang membaikakannya. Nah, diusahai. Nah, jadi Nabi kadada kisah makan ampicillin, Bodrex. Kadada, kada ngitu ubat sidin zaman sidin. Atau nggak apa tadi mun sakit kapala, Pramek, kadada. Gitu, bener. Sidin bahan nabati aja, ada nang langsung kumpai, daun kumpai itu nah. Zaman kira-kira 60 tahun sebelum ini nah, dia masih bahan nabati aja banyak, kada pel-pelan. Tapi hakikatnya pel itu dari bahan nabati itu jua di anu urang, diproses urang, dipabrik urang. Ya itu jua. Nah, jadi kita supaya perbuatan Tuhan jua semunyaannya, jangan ada nang lain, supaya jangan sirik kita. Cuma bila nang baik hanyar kita padahakan Tuhan, bila kada baik, umpamanya kita tadi cuma apa, unda hilap mintu. Unda salah, manusia tu bisa hilap kalo. Kan. Jangan Tuhan jua menghendaki, unda kada sumbahyang. Cuntan, itulah. Nah, itulah. Ini ada terkena kada baik ke Tuhan. Kada baakhlak ngarannya, orang baik-baiknya aja. Bujur aja pang, nyawa pang jar Tuhan kada bisi akal gerang. Afala ta'qilun, afala tadabbarun di Quran. Nah, ini maksudnya, maka Maha Suci Allah Ta'ala, Tuhan yang terlebih baik daripada segala orang yang menjadikan. Jadi kalau orang yang menjadikan dan ngaku-ngaku, Allah Ta'ala jua nang iyanya, nang terbaiknya. Maka menunjukkan ayat ini atas berbilang-bilang orang yang menjadikan, pinanya nih, pengakuannya. Dan akhir itu kan jua aja. Nah, nyatanya istiarinya. Dan Allah Ta'ala itu yang terlebih baik daripada segala yang menjadikan. Maka kita jawab, yang pinanya kan situ lah, pina banyak. Daripada ayat-ayat kita kata ahsan itu maknanya mengetahui, jar di sini takwilnya, mengetahui. Dan khaliqin itu maknanya, itu makna takdir, artinya sidin menakdirkan. Nah, sini, nah, dikadalamakan modelnya maknanya anu, cuma dia menakdirkan khaliqin nih. Kada menjadikan kada. Kalau ini paham nang kedua, maka adalah makna Maha Suci Allah Ta'ala itu Tuhan yang terlebih mengetahui bagi segala yang dikira-kirakan. Paham dikira-kira nih, nang direncana ya kita tahapan, harap diulah sidin. Makanya nang rajin kita di Wattin, "Alaisallahu bi ahsanil hakimin." Bukankah Allah maknanya nang lebih bagus, lebih bijaksana menciptakan dirinya? Nah, jadi kita jawab tu ngitu ja lah, ingat, "Bala wa ana minasy syahidin." Nggih, Tuhan ai, ulun nyaksikan. Itu maknanya, "Bala wa ana minasy syahidin." Umbah, lihat nih, kita aja nih kada usah jauh-jauh. Bagusnya Tuhan maulah kita. Bamata di muka sini nah, hidung bara ke bawah anu luangnya, dagu nang begarak aja nah. Nang di atas mahadang, kayaknya nang di dagu nang hadang, ungal-ungal. Mata nang di atas nang bakijip itu jadi ada banyu hujan nah, inya mintu. Munnya ni akan nang di bawah nah mangajip ke atas, takurung banyunya. Han. Bisanya Tuhan maatur. Jariji, nah, kada rata. Ada hikmahnya, ya, kanya rata, dah bagus. Jariji batis pulang bakincong kaitu rata, anunya, potongannya. Bagus banar Tuhan ulah, lah. Ya, kanya mata ngini pulang cara itik di sini atau ayam, nah. Kacamatanya mintulah. Han, pikirakan ciptaan Allah. Limbah bulu kening nah atau bulu mata baja, banyak sedang panjangnya, aja dilarap ke panjang, inggan nang sedang itu nya ampih. Coba mun rambut bapanjang terus inya, nyaman aja gunting. Bulu di bawah tu kah, kada ada nang sampai 2 depak lah panjangnya. Beda ada aja nih salah-salah 3 tahun kada bisa menggundul. Beda sunat digundul mana? Saban Jumahat. Mun bebinian jar bagus dicabut aja, lalakian digundul aja. Nah, kada usah ketahui kenapa-kenapanya itu, kada usah lah, itu aja tuh sudah. Nah, lakian adanya bagus digundul, binian dicabut. Kita yang bakalan cabutakan. Apa nang bakal menyakun tuh leh. Nah, inya nang kada hakun. Aku kada babulu katiak. Maaflah nang babulu katiak. Handak rutus kah bulu-bulu itu, rajin sapui kapur. Jadi aku kada babulu. Asalnya aku cabut ini jadi dicabut dah nyaman banar wayah nonton TV. Terus siapa nang Andin? Lawan siapa lagi? Lakiannya siapa jar jar? Itu kada anakan tonton kata janak. Aku beterabah aja nah sambil cabut bulu katiak habuin lawan anak habu rokok anu habu rokok jar habu ubat nyamuk. Bujuran, pokoknya ada kada kelihatan tuh, ada-ada aja pang. Nah jadi coba cabui nang tabal bulu ketiak lawan anu lawan kapur sama aja nang di situ. Sakit ya mun anyaran, cuma jangan cabut banar. Sapui mintu kena cabut mintu nah nya. Ragai ja. Itu rahasia. Itulah Siti Balkis. Nya dipadah urang Siti Balkis tu balum dikawini Siti anu Siti jar Nabi Sulaiman bahwa tabal bulu batis. Babinian tu yang bagus jangan babulu batis. Dan nyaman. Tapaling sin lagi pejuang kalo si Balkis lagi sin raja. Nah, raja Balkis misalnya putri. Dasar sakalinya ya nang diakalan sin undangan ke rumah anu di istana Nabi Sulaiman diulahkan sin jambatan kaca. Sangkan sin banyu menyingsing enak ka baju panjang kelihatan udah dasar bujur. Iya nyarikan sidin kapur mesin kawini. Buangi sayang ai nya kada nyaman jar mun babulu batis ikam sama mun batisku. Mun lakian ujar bagian itu rahasia ada bagus babulu batis. Nah minta. Nah. Bila lalakian mana kata babulu batis panakutan. Salah tikus saya gugur ke parak awak ngumon nang ngaran takami-kami bukah tu. Nah, tu binian bagus ya takutan dan panian banar. Bukah kaya laki, ma ada tikus, balukup di awak laki. Ya, kaya laki. Jadi laki jaganya. Ini mun laki bukah kaya bini, tepaling itu dunia terbalik. Jadi doe. Itu wajar. Jadi kalau lakian itu melindungi bini, keselamatan dunia dan akhirat, men. Lah. Nah, jadi itu kisah apa tadi ciptaan Allah tadi lah, semuanya ciptaan Allah hakikatnya. Cuma nang baik aja nang kita sambat, nang kada baik kita padahkan kesalahan kita, gitu ta. Supaya berakhlak. Mun tadi Tuhan yang terlebih baik daripada segala orang yang menjadikan, maka menunjukkan ayat ini pinanya atas berbilang-bilang. Padahal kada ada takwilnya orang yang menjadikan. Dan Allah Ta'ala itu yang terlebih baik daripada segala yang menjadikan. Maka kita jawab daripada ayat kita kata ahsan itu maknanya jar mengetahui dengan dan khalikin itu maknanya mahlikin menjadikan. Nah, ahsan itu lebih bagus maknanya khalikin yang menjadikan. Orang nang sekalian menjadikan. Itu makna takdir, artinya mentakdirkan Tuhan nang mengaturnya. Semuanya baik dan jahat Tuhan mengaturnya sudah. Lagi dalam parut aja nih kita misalnya si Mai, anu, gini sudah ada tulisannya. Itu cuma jangan berharap takdir, kita harus ada usaha ikhtiar. Rezeki, umur, usahaan, jodoh sudah ditakdirkan dalam sini. Lawan, nah ya, jodoh iya jua lah. Anu, apa ngarannya, baik jahatnya kita, cagar jadi orang baik kah, orang jahat kah, ada di dalam, lagi dalam parut aja mama kita sudah tianan ke 5 bulan lah situ mulai nulis. Itu di hadis. Nah, di hadis. Tian 5 bulan mama kita aja sudah tuh ditulis. Nah, itu tadi. Kita cagar jadi orang baik, orang jahat. Cuma, apa jua sudah takdir Tuhan itu, jangan mau kayak itu. Nang nimbulkan pahala, menimbulkan dosa, ikhtiar kita. Lamun terlalu ujar Tuhan aja itu jabariyah, sasat. Bila ujar unda aja Tuhan kada taumpat, itu ngarannya qadariyah. Kaduanya itu sasat, nang bujur nang di tengah. Nah, jadinya tacampuran aja nah. Jadi bila nang ini kasiniakan, bila ini kasiniakan. Nah, akhlak tadi. Nah, jadi sedikit Tuhan aja nang tadi menjadi maling macam-macam kehendak Tuhan, nah, itu jabariyah ngarannya. Lamun Tuhan kada ingat pulang, unda nang hebat, nang sembahyang, nang puasa macam-macam, bih, nang lain tu napa jar. Jadi unda ini nang dasar orang nang mukarrabin. Ujub. Nah, itu ngarannya orangnya qadariyah sambatannya. Nah, padahal semuanya itu kehendak Allah. Mun aku nih Din ai menakdirkan, nah, alhamdulillah mengingat, wayah mengingat aku ini bahari alhamdulillah pada kuitan susah banar badia. Jajak tungkat lu lantai sini salah meracungan piring ceseng di sana. Kada tapi paku piring anunya, lantainya di dalam rumah kelihatan aja orang di tanah. Betawing papan jua, cuma papannya kada barapat. Tecabutan pulang sepalih. Nah, tu rumah ayahanda. Artinya, kenapa aku jadi diberi petunjuk mau sekolah bahari? Padahal banyak nang sugih pada sorang. Nah, itu syukur Allah Ta'ala memberikan petunjuk ke aku. Katida kada kaya ini saya. Nah, ingat, dan Tuhan mau memberikan petunjuk mau sekolah besasakian. Jar urang Jawa, urang apa malam jar mana bini-bini sasat di Padang. Sasat kaya buhan Jawa, jarawateran kalo buat bamalam sinilah kai jar. Aja mun hakun basasakian jar. Bukah ai sidin, kada hakun sidin jangan basasakian. Bada maksudnya basasakit, basasakitan. Bahasa Jawa kalo basasakian, jarnya basasakitan. Nini sasat. Nah, ingat ya kalo kisah tentang bakal kena. Nah, aku dari paguruan guru, paguruanku jua makanya kada maulah sorang kisah nitu. Nah, jadi supaya jangan ujub, anu, jamaah dia, kenapa? Alhamdulillah, Tuhan mau membukakan hatiku. Dan pulang tuh Din ai, kenapa abahku dan mamaku jadi mendorong atau mendukung? Padahal sidin urang susah, inya ada, kada usah nyawa, kada papa jua, baik kani unda. Tu belajar mengusuk gin situ. Tu urang rami mengusukan intan. Zamannya, dalam tahun 70 rami urang ngusuk intan kalo. Nah, tahun 77 tamat aku sekolah. Abahku nang, anu, itu cerita aku dulu lah. Lalu tahun 76 aku dirayu oleh kawan nang masuk Darussalam jua nih, mandak, tababini, belajar ngusuk dulu, lalu masuk sekolah mana babini, dibawainya aku ka anu, ka pabrik, lagi belum bagawi di rumah. Man, jar, nyawa apa lagi mang kada ka Padang? Kada kan abah nyawa sudah tu tarik ning gatam. Kada apa-apa, indah di rumah aku jual saja. Baik mau bajalan ke pabrik jar, belajar, indah jar. Nah. Cuma bejalanan kena pas sembahyang Johor artinya nih. Ada pang kalau dinas seminggu-minggu sudah dapat menuju Panguran itu nah. Ya, ini ada kada bisa ngusuk Panguran itu harus melihat kita urat intan. Nah, melihat ulun keker kalau balum kacamata pang. Nah, mun urang tua kaya ini keker pulang kacamata pulang aja kelihatan uratnya intan tadi. Dapat sudah menuju mula nang nyaman-nyamannya. Abah tahu, kemana orang Banjar rajin bajuara aja di rumah, kan ada takuni sidin. Kemana rajin nyaman jar sidin? Nah, orang lawan anak di monitor. Kemana nyaman rajin kada ada, masa main Johor tu makan tak ada lagi aja. Aku pulang kada hakun jua berdusta. Pantang berdusta lawan kuitan apa atau lawan guru dua itu pantang banar lah lawan pada orang lain. Ulun bae dibawa si anu belajar mengusuk, ulun duduk, tuarakannya ulun banyu wadai bahai. Inya baduit kalo. Hanyar dina kapapurunan gawiannya malam dikisahakannya. Inya manasi aku supaya mendak jua mungkin. Jadi bisa ngusuk nih, han, nyaman banar. Puh, cucuk sekali bini batiku nih lah. Lalu unda mana jar abah ko, masih dia tahu. Walaupun nyawa bisa anu baduit, unda kada senang. Mun cangkar tamandak sekolah, kaya apa mun cangkar kada senang kuitan? Aku pikir, ampih aku. Lalu terdapat pulang lawan guru ngusuk tadi, kenapa man nyawa kada datang lagi? Nah, serba sulit lah. Aku kada bepadah, nang ditangti abah. Unda kena aja belajar, unda sudah ampih sekolah, tuntung hanyar. Nah, kada madak jar ditangti abah gitu. Aku makanya, nah, itu hari. Mbah sudah tamat aku sekolah, maajar, abahku nang carikan perguruan, Guru Muso, aku sudah pernah belajar, bakalnya ada, satumat ai lagi. Kada tahu aku urang bisa belajar ngusok, anu bisa ngusok. Nang ada bagawinya aja, aku belajaran deh di Darussalam jua, anu Jum'adiyah, ada kalau situ bahari pabrik ganal, anim kah urang nyambat. Nya anim aku leh, mang dek, dek. Nah, gasan hidupi aja pun kan itu masa halus dulu. Karena wala anunya tuh nah, rodanya itu. Nah, aku situ. Aku tulak batapih, bakupiah jua, sangan urang sekolah. Bah aku duduk bagawi. Kaya pintu Guru Dirham bahari ada bisi bubrek mana. Hai, kenapa Rahman itu bisa begawi, di mana belajar? Jangan keramat sekosannya. Nah, itu aku cerita diambil karanakan inilah. Nah, artinya nang baiknya lawan kuitan yang badusta, lawan kawan bisa-bisa. Tadi han ya akhlak, jangan memburukakan kuitan, jangan. Kena aja jengkok lah. Bisa-bisa bapander. Supaya bagus, nah. Han kuitan bahnya sudah sidin seorang tuntung sekolah, ajar sudah, jadi sidin ajar. Begitu mama masih hidup. Ada aja ulun baisan nih menaikkan dulu kuitan bakawan nah. Datang di langgar nih. Munnya saruan badua kan abah. Naik ulun, abah kada melihat ulun ke mana sidin, nyimpangnya. Naik, mana Man, jar mama. Abah nyawa, tahu. Urang saruan lagi ada, ulun saru jua, kada tahu ulun nih. Datang abah. Datang mana pian bah, mama mencari. Ya mama ulun sudah tuha itu, ulun abah harmonis banar ya. Nah. Kalau unda jar mandapati si anu, unda minta diajarakan nyawa bagawi kena isuk jar tangi jar ka anu jar, ya ka anu tadi nang di Pakauman itu apa jar Masjid At-Taqwa situ pabriknya antara dua masjid lawan Darussalam itu belajar. Tulak abah sudah menurusakan. Nah, jadi satumat gin belajar gimana restu abah lah, abah nang menyuruh. Nah, gitu kok anak kaya urang lawan kuitan, aku ke mana-mana kada pernah kada bepadah, laki-laki tuh apalagi gua anak bebinian, aku madai di sekolahan, ke mana aja aku kada pernah kada bepadah lawan abah lawan mama. Tempulu sidin ada. Karena doa ibu bapak itu sama lawan doa Nabi terhadap umatnya lah. Nah, jadi untung banar. Janaki aja kita sama pahala haji dan umroh. Sekali janaki aja. Tapi hati dengan gembira mandangnya. Urang bisi kuitan. Untungnya, nang bisi kuitan lagi lah. Nah, itu akhlak. Mana tadi? Mengira-ngira tu ya, artinya nang cagar digawi itu nang apa, Tuhan, kada ada nang lain. Ya, hubungannya kudrat, iradat tu cagar kita lah, iradat tu mengira-ngira. Nah, mengira-ngira di sini. Lain kita kira pada kita. Yang dikira-kirakan, maka telah menyebutkan mereka itu adalah yang bersekutu pada kejadian kebanyakan mereka itu, maka sebab itulah disebut pada hadis mereka itu majusi. Artinya memadahkan perbuatan tadi perbuatan seorang, padahal Allah ianya aja, kita hanya usaha ikhtiar. Ini nah, kita aja kamari ikhtiar kita kalau dan kita kalau hendak kamari ditulung Tuhan, ditulung Tuhan, itulah yang menimbulkan pahala. Sumbahyang tadi mintu jua. Seandainya kita sumbahyang kamari kada ada usaha ikhtiar kita tadi mapakah kada ada pahalanya. Maksiat pun mintu jua. Mun kada ada usaha ikhtiar kita, kita ngarja maksiat, kada berdosa aja. Makanya dijarku, nah jangan, tapi jangan handak lah bebinian diperkosa orang, kadanya berdosa kadanya. Nang perkosa itu kada perkemanusiaan. Nang perkosa itu kan usaha ikhtiarnya, bebinian ini punya kuriak-kuriak. Kadang hari ini ada jar orang perkosa orang, buhan kita sini jar orang perkosa. Umpat, kawan kaya itu. Bawanya ke rumah puang. Jadi hati-hati nang bisi pacar nih lah. Pacarnya nang bawa apa ya? Cuma ingin kurang duit kalau minta ke kawalannya. Pacar nang dijual, lalu inya jua gawi gilirnya. Banang kajar gawi. Jadi jangan percaya dibawanya ke rumah puang. Di rumah puang setelakannya disko. Jadi kuriak-kuriak dia dengar pang urang. Nah, kasihan. Jadi kada berdosa inya, kada ada ikhtiar inya. Nang manggawi nang ikhtiar inya. Mau lah kada ada ikhtiar nang manggawi. Nah, kasihan itu. Nang manggawi itu jahat banar ngarannya. Nah, kada ada peri kemanusiaan. Itu sama lawan kucing, rajin paksaan kucing, ayam kana paksaan dan tupai. Tupai lawan ayam, rajin no, bukah, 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 ke mana kasihan nang bini, berak terus. Ada kucing kada, sama-sama handak jua, cuma kisah-kisah kada handak, anu-anu kucing gitu. Handak jua, pina lukup-lukup dari sini kalau bakal. Nah. Jadi apa aja maksiat pun kita kada baikhtiar, kada apa-apa lah. Kada apa-apa. Tagugur karena urang, urang nang diguguri nang mati pajar atau baluka-luka basisilahu, kita kada sengaja. Sama aja kita tarujuk di nah, tarujuk, menurujuk urang sepeda motor tarujuk. Makanya nyinggahi lah mentakuni polisi, apakah bisa-bisa mandario pulang? Nyawa kam bunuh, ulun kada membunuh, ulun tabunuh. Apa malempang ulun? Minta. Jadi ulun nah naik darah, bisa bapander. Tapi gua kada bisa adu di orang dan jangan sampai bisa urusan polisi. Itu caranya. Lalu menyodok ulun, ulun biar bisa main, jangan pada bisa jua terbujur ulun dapat apa, malapaskan. Gugur lah dinya, karena ulun panas, ulun ambil cucukakan dinya. Nang aturan 10 tahun, 5 tahun gin amun, tiap 2 tahun aja. Apalagi mama pulang jual tanah sapalih. Hiih, ulun girigitan banar, jadi ulun cucuk, muyak ulun ja. Nah, itu barat am. Nah, pandir aja. Jadi, termasuk akhlak itulah. Yang papadah maanu. Jadi, nyawa nang merujuk, kada ada merujuk, tarujuk, malah inya nang nyubarang, ulun kada kawa mundur, sepeda motor mundur mau minta. Nah, mintu jawabannya di polisi. Mobil kada makale, kada ada pang mundur bakajutan minta. Inya nyubarang. Jadi jangan padahkan merujuk, ulun kada merujuk. Tarujuk, inya jua pulang nang nyubarang tu, udah kawa mandak salajur. Nah, kaya itu tu lah jawabannya. Jadi panderan tu banyak artinya, makanya mun kawa kita bapander nang lamah, badia lawan bini kah, lawan urang kah, jangan nang salajur kasar aja bakal lah. Jar aruh abahku jua madahi bakal lah, mun bakasar tu mana nyaman jaji sidin, lawas mambanam kapas. Tapi mun sudah takasarkan, dia apalagi cabut, dah kawa lagi. Tabusuk batis urang nyaman aja cabut. Tabusuk kata, dah kawa lagi cabut. Ya, nyambat urang bungul. Atau nyambat mintuha bungul. Ai, ulun kada jadi, kawa lah. Dah kawa lagi. Nah, jadi ini berat. Jadi hati-hati bapander. Mintuha sambat bungul. Sedangkan sidin jauh, sakalinya higa. Ngapa jar nyawa tadi, jar? Ngapa nya? Ya, jadi hati-hati kita lah. Bagus-bagus bapander. Maka sebab itulah disebut pada hadis mereka itu majusi jadinya nang kaya itu, nang menyekutukan tadi. Tuhan memperbuat, surang memperbuat jua kasa, kisah atau si anu. Nah, jangan. Majusi jadinya. Majusi itu bahari zaman Nabi ada majusi nyembah apinya. Nya padahalnya api itu maluyuhi. Nah, padahal api kada maluyuhi. Daripada umat ini, jadi nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-qadariyatu majusu hazil ummati. Fa in maradu fala ta'uduhum, fala ta'uduhum, wa in matu fala tashhaduhum." Rawahu Abu Daud wal Hakim an Ibnu Umar. Ibnu Umar tu Abdullah Rasulullah. Bermula Qadariyah, ya nang macam Qadariyah tadi. Nang bunyi inya aja, kadada Tuhan iyanya. Jadi hakikatnya kita bagian kamari kehendak Tuhan nah, membantu Tuhan sembahyang tadi kah, suara ulun ni kah, pandangaran ulun kah, Tuhan jua mendangarakan, meliatakan dan memberikan suara. Mintu tah. Nang ujar inya aja itu Qadariyah ngarannya. Qadariyah itu jar Nabi, itu majusi umat ini. Umat ini umat Islam. Jadi majusi sidin, nah, kafir majusi, jadi madahkan majusi itu madahkan api maluyuhi badia. Nah, itu. Makanya urang majusi itu nya api sambahnya si mah. Kada sing pajahan jar apinya mati gitu. Nyalakan aja. Wah, ini nang kada sing pajahan dah api anu lah. Apalagi nang padu dunia teman apa? Olimpiade kah jar. Begantian mah membawa api yang tu lah, sambut menyambut sampai ke lapangannya. Luar biasa gitu han. Ya, kada taturut lah sedikit-sedikit din. Kalau ada urang pakai itu. Umat ini artinya, nah, umat ini, umat Islam ini majusi. Jadi itu majusi itu ya, ya nang Qadariyah nang bunyi sorang aja tadi. Itu tak, padahal Tuhan hakikatnya. Nah, jadi dina bila urang batauhid, maulah ujub, maulah takabur, maulah rasa surang, rasa ditulungi banar eh. Yo, ingat aja kalau aku bulan puasa tadi berapa kali tarawih di sini karena Rebunya. Parau banar nah, han. Tuhuk hilangkan parau kada sing parauan, kada sing hilangan itu sebulanan. Itu anak Tuhan badia. Baitu ini kada parlu lagi, tapi nah, nabuk liur ngalih. Nah, ini kahandak Tuhan tadi pang, ditampai kada baik jua, inya balum lagi. Bapadah bini balum jaku, jaku anu jar ulun paja lawan bini, balum lagi handak baik, baik aja kena. Berarti kita boleh kita diam ada putus asa, munnya Tuhan mahandaki, ampih aja. Nah. Jadi nah ini akhlak jadinya kada mau ria, ujub, bakalai mentauhid tahu. Nah, tagal ditulungi Tuhan. Urang kada bagus, kita sadar jua pulang kada menghina. Inya gin kada handak kaya itu, tapi inya kanya kawa inya bagus pada surang. Kita nih ya kawa bagus pada Muammar Suara. Zaman tahun 80-an tuh Jumadi ai. Zaman aku bujangan, maraki kawin tuh nah. Walau kira 81. Itu tekumpul nang bagus-bagus. Kalu benyanyi Rhoma Irama, Raja Dangdut. Kalu biniannya Ratu Dangdut, Elvi. Kalu apa mengajinya Muammar, sampai kuhini di Indonesia kada ada nang kawa malawani Muammar. Walau internasional jua, juara internasional. Siapa-siapa ngarannya, mbahnya mendangar suaranya, inya baca, mendangar kaya Muammar, jadi paparakan. Guru-guru di Martapura beratusan guru-guru besar di zaman tahun 80-an. Makanya di Masjid Martapura rasa dingin, asa anggun. Guru Ijai lawan guru anu nah badikengan baduaan tu, Guru Salman Mulia di muka, Guru Ijai di belakang. Akhlak Guru Ijai ini, sidin kada mau berampang mintu lawan marinah sidin, perguruan sidin, mintu sidin berjalan. Di sap mintu jua sidin kada mau sasap mintu, sidin sap di belakangnya. Nah, itu akhlak Guru Ijai. Aku zaman itu anunya nang kananakannya tuh, tapi nang kananakan sudah ngerti. Malalihat lawan sidin. Guru Haji Ibad, bah kada kesambatan guru-guruan banyak banar di masjid tu. Nah. Wa, nah, Guru Salmannya aja ampat, Salman Mulia, Salman Wali, ya guru tuan guru bini Guru Haji Ibad nang anum, nang jadi ikut anu kepala kesehatan di Martapura ini. Dua anak kita kulihan. Nih, Guru Salman Jalil, ya bin tuha Guru Salman Mulia. Tapi sidin sapantar kawin di sini bin tuha. Guru Salman Tabib jurang, abah Guru Jajuli. Nah, Guru Salmannya ampat sama-sama urang alim-alim wali-wali di komplek tuh. Nang sama Salmannya aja lain, nang lainnya. Guru Asnawi Syabudin, nah, zaman itu Guru Salim Ma'ruf, Guru Haji apa, Guru Haji nang Sa'rani kan sampat ketemu nih pang aku lah, Guru Husin Kadri lagi kena anak berapa matinya. Nah. Jadi waktu itu baja ya nang urang Martapura tuh ngapa dasar Surambi Makkah tahun 80-an 70-an itu. Jadi nang maayatnya pulang Muammar Zainal Asikin kah ngarannya tah? Jit'ah ni tah. Lawan Humaidi berdua, tapi di atas anpang anu Muammar. Wahini nah menurun sudah Martapura gin, sudah biasa-biasa aja ai bilangnya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, "Al-qadariyatu majusi hadzihil ummati fa in maradu fala ta'udu wa in matu fala tasyhaduhum," rawahu Abu Daud wal Hakim an Ibnu Umar. Ibnu Umar ni anak Sidina Umar, Abdullah ngaran sidin. Bermula Qadariyah itu majusi umat ini, umat Islam artinya. Nang majusi tadi maksudnya nang Qadariyah tadi. Nang bunyi inya aja atau bunyi si anu aja. Nah, kadada Tuhan dah. Nah, dikatakan tu kehendak Tuhan jua. Bilanya baik, kita tanggap dari Tuhan. Urang jahat, mun kita jahat, kita makan kehilapan kita. Urang jahat, napa? Anu, Tuhan kada bari petunjuk ulun inya mintu ah. Nah, inya kada baikhtiar. Jadi yang kaya Tuhan. Maka jika sakit mereka itu orang nang Qadariyah tadi nah, cuma dia sakit garing, maka jangan kamu jiarahi, jiarah, artinya jangan dielangi. Nah, menurut hadis ini ancaman aja hadis ini lah. Mun inya garing dia nang urang nang kakuan nang kaya itu, itu jangan dielangi. Ada aja di nang anyar ini nang kaya itu panderan ada. Nah, kasihan. Akan mereka itu jangan dielangi munnya garing jar Nabi. Dan jika mati mereka itu maka jangan kamu hadir mereka itu. Kaya inya jangan ditangi. Jangan umpat nyumbahyangkan. Menurut hadis ngini kejam banar lah. Ini ancaman aja, jadi nang dangar tu jalan ampih jadi Qadariyah tadi atau taka Majusi. Nah, mun kita pang munnya ada ngitu, mun kita ambil tengah, kita elangi aja, mun handak elangi, mun inya mati kita sembahyang, kita anggap aja mati inya tobat kalau sudah, kalau ibarat mati itu sudah batobat mintu aja, itu kita baikan aja lah. Kalau pang badosa kita kada mailangi itu deh. Nah, sama aja di hadis Nabi, orang berzina itu tepacul iman, orang minum bir tepacul iman, minum bir bebuihan muntung mati. Napa guru jar? Bayangkan aja, mandi aja, kita baikan sangka aja. Kalau ini sampat batobat situ di akhir-akhirnya. Nah, kita kada tahu. Menurut hadis itu bujur aja. Orang mati teler gitu, mati anu mabuk gitu, tapacul iman, jadi kafir. Soal tapacul kadanya kita kada melihat. Kada melihat, baikan sangka aja, husnuzon ngarannya kita. Kerjakan aja lah. Mun kada ngerjakan sakampungan, kalau pina badosa, karena fardu kifayah. Mun ada aja nang sudah koler, nang lain terserah aja pang. Itu sih, Bang. Ya. Jadi munnya mati menurut sini jangan diziarahi jar, jangan dielangi, jangan disumbayangkan. Nah, ini ancaman aja lah. Cerita ini ceritanya Abu Daud meriwayatkan lah, dan Hakim itu anu sahabat-sahabat Nabi, dan Ibnu Umar meriwayatkan. Bermula kaul yang dipilih, tubang sudah ke sini pulang, tinggal dikitan aja, mudahan asal paham aja baca ya. Dan kawa maamalakan. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita membaca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran, tetangga, dan keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati dengan Allah, mati beriman, dikumpul dalam surga beserta Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.